Acï government kën Awil, Northern Bahr el Ghazal State, acï we cɔl wek media houses. Ye nhom ŋö wäär tueŋ, alɔŋ 2022, anɔŋ kë cï rot kaŋ looi pan cɔl Jonglei State. Na kek ayï kaŋ la thïn bïk ë shabab kuan Madiŋ Awil riëny thii dhiel la wïc ke ken wën ë kek la luui, a luui dhar dhagat acï ke kaŋ jɔl wäär. Acï ke that ku cuth ke kɔ̈th bei alɛ̈th, ku jël kɔc aa weec tëmën ɣɔ̈k ku kɔc aa cath ariɛn. Ke yen kënë wäär kënë ke cuk bɛ̈n maan apɛi dït. Ku wok wa cï jam ke hukuma kën Jonglei, ku acïn kë pɛth cïk bɛ̈n looi yen kënë yic. Ke yen acuk bɛ̈n päl piny wäär. Ku na ye mën thiɔ̈k, mën thiin acie yic bɛ̈n dhuɔ̈k shabab kuan Madiŋ Awil, yani, kɔc acï bɛ̈n wakɔ̈u, shabab Bor amuk dhɛ̈ŋ, ke bïk tɔ wën ë kek nïn thïn, en cï kek bɛ̈n, bï kɔc bï ke bɛ̈n luɔi attack tit. Ku nyiɛɛi ke käŋ, ku näk ke kɔc. Asa kɔc 9 mën thiin, asa mawugin, a tabanin apɛi dït, ku raan 73 acï tup, ke kiën acï nyaai, yani, wëu cï nyaai, acït kën million 37, wëu kuan Junub, ku 7000 wëu kuan America acï nyaai tïŋ kek acï tup, ku yen en kënë hukuma Bor acïn kë pɛth cï looi, ke yen en kënë en cuk statement kënë en löŋdan kënë ke cuk bɛ̈ɛ̈i bei buk lɛ̈k kek wei kɔc ke adhil bɛ̈ɛ̈i ë ganun yic bï ke kuum ku ŋic kek, kek yï ŋa, ku ye ŋa kek ke tooc, kek kɔc cït ëkä. Ke yen en kënë yen cuk bɛ̈n bei wok hukuma kën Northern Bahr el Ghazal State, buk lɛ̈k baai, ku lɛ̈k hukuma Jonglei, ku baai thok ëbën bï ŋic wok kɔc Awil wa kɔc dɔ̈ɔ̈r. Ku wok wën të rëër wok kek wa kï kaŋ naŋ mashakil ke pan cɔl Bor wa rɛ̈ɛ̈r wo mïth tik, ke wo mïth muɔny tök. Ku yen kënë yeku nhiaar hukuma ë Jonglei State bï kën buk buɔɔth thiök apath. Ku dɛ̈t aya ka wiëc bä lɛ̈k shabab kuan Madiŋ Awil kɔc tɔ̈ baai tën, awïcku buk ŋiɛc rëër dɔ̈ɔ̈r yic. Wok acie kɔc mashakil kënë ë ganun en bï buɔɔth thiök. Wek shabab rɛ̈ɛ̈r ke path, acuk wïc bï raan gɔɔt liu. Na cɔk raan tëëk ë lɔ̈m tën, ŋic ke raan Madiŋ Awil, ye Bor, ye tënou, ye raan Nuɛɛr, käkkä bën aa kac kuɔ bën, ke yen kën wiëc bï lɛ̈k shabab kuan Madiŋ Awil, bi sifa khasa shabab kuan Awil taban. Ke yen kënë yen läŋ dië kan kënë tïn baai. Yes, Said Wazir, ni ca leec, bɛ̈ny riëny thii kën Shimal Bahr el Ghazal, cï lɔ ke cï rot dhiɛl Bor. Kën awek ke hukuma, lɛŋkë kabar cath en len tɛ̈n kën aŋiɛckë. Yen kënë ŋic ku apɛi dït, hukuma taban ë yen cï rot jɔt. Ë yen cï lɛ̈k, yïn dhil lɔ ba kënë ba deet yic. Na nɔŋ riëny thii kuan cï nɔ̈k, kɔc cï këken tup, awïc ku buk ke deet rin. Ke yen acï dhiɛl lɔ, cï jam ke wok waköl, ku cï bɛ̈n jam ke raan cï döŋ nyin bɛ̈ny yic, raan cɔl Tɔŋ Lual Ayat, acï jam ke yen. Ku yen acï lueel ka cath apath apɛi dït, lakin a hukumat wën tɔ̈ Bor kek aŋoot kï rɔ̈m ke yen, ku lakin acï dhiɛl rɔ̈m ke shabab kuan Madiŋ Awil, ku riëny thii tɔ̈ thïn kek aa ŋiɛc jam apɛi dït, ku na ye lɔ baden ke bï bɛ̈n lɛ̈k kë cï looi ëtui, ku yen bɛ̈ny ric acath apath apɛi alɔŋ Bor. Okay, thank you, Said Wazir. Kënë kan cï ja diäk, wek ke we hukuma pan Shimal Bahr el Ghazal. Jonglei ë walaya tɔ̈ kam walaya tɔ̈ Junub Sudan. Ku ye käkkä aye kek rot luɔi thïn. Ku löŋ pan Junub Sudan, khasatan wek hukuma walaya Shimal Bahr el Ghazal. Eŋö tɔ̈u ke luɔi kä mën thiɔ̈k, mën kë wek lueel ka cäk condemn bï rot cï ben looi. Ku kënë three time. Yen en kë tɔ̈ thïn, ë läŋde taban, Bor anɔŋ community. Ku wok abuk kaŋ jɔk kɔc tɔ̈ baai tën, kɔc wën muk Bor community. Ku kɔc kuan Awil community alɔŋ Juba, abï nyuc ke Bor community bï kën, bïk lath yic apath bïk tïŋ. Acan rin ŋö kën acï rot dhuɔ̈k yic apɛi dït, cïn kɔc kuan Madiŋ, ku kek kak acie cak la cuëër, ka cie kɔc ë jɔl, ku acie la tɔŋ tɔŋ ken ke looi yic. Ala lui cin ken, bï raan këden cam bï yök thïn, ku na ye ke dhuɔ̈k yic bak bak, a communities kek bï rɔm, ku hukumat karou a kek bï rɔm bïk jam bïk kën, bïk dhiɛl bɛ̈ɛ̈i ë ganun yic. Ku kɔc ka acuk ke ben puɔ̈l, this time wo kɔc wilaya Shimal Bahr el Ghazal, ka nhiarku kek bï ke dhiɛl bɛ̈ɛ̈i ë ganun yic, buk ke ŋic be dhäp, ye ŋa yen ke tooc, ku ye ŋö kën tɔ̈ kën cök be dhäp buk dhiɛl ŋic. Risala al akhira, Bor arɛl baai tën, final kabar tën kïn on behalf of the government. Yen ya lɛ̈k kɔc baai tën Bor tëk wok taban a kɔc Madiŋ Awil a kac kuɔ. Acï thiëk nyiëër kuɔ, ku a Junub Sudan, ku ye dustur dan Junub Sudan ye lueel yïn, yïn naŋ ɣäk piny nhom tɛ̈n pan cɔl Junub ba rëër thïn. Ye Bor, ye Nuɛɛr, ye tënou, cït wok tɛ̈n mën thiinë, wa naŋ Culu, wa naŋ Nuɛɛr, wa naŋ Murle, kɔc Junub bën atɔ̈ ke wok tɛ̈n pan cɔl Madiŋ Awil, ku keek ke wiëc ba lɛ̈k shabab, awiëc bïk rëër ke guɔ̈p adɔ̈ɔ̈r, ku ciɛth ke duär, cït ke kɔc Madiŋ, medun mashakil, ku wok wa kääc ke keek, ku cït kën acïn kë kɔŋ rot looi pan cɔl Madiŋ, Madiŋ ë pan naŋ yic dɔ̈ɔ̈r. Ke yen en kën en ke wiëc ba lɛ̈k keek, cɔl kek arɛ̈ɛ̈r looi looi ken yic, ku cɔl kek acath ke nhom lääuden. Thank you. Shukran.